Kalahngan en koaros. Kaidehn duwen sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht, President Mour. Sakaradahn wahu pil doke lapalap kan nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Sapwellimatail wasahn kaweid me sansalehr, pidada duwen pweida, de success. Diren aramas kadehde duwen mour oh manaman en Sises, ahpw mehte pahmen me ntingihda duwen en Sises ketiket sampah. Pwuhk pahieu me tieng nan kadehde kapw iei me re kahdaneki rongamwahu, rongamwahu en Madiu, Mark, Luk oh Sohn. Pwuhk pwukat ekis wekpeseng ahpw koaros kasalehda mwomwen en Sises mour pohn sampah. Sapwellimatail wasahn kaweid pil sang nan pwuken Sohn, irelaud 12, iretikitik 20 lel 26. Oaralap mahsanih Papah oh Idawehn Krais. Ahi tungoal sawas mwotomwot pahn sang iretikitik 24 lel 26. Iretikitik 24 mahsanih, Weren pilawa ehu pahn pwukdiong nan pwehl oh wiahla wahr tohto. Aiseia irelaud 55, iretikitik 10, Kauno mahsanih, Ei mahsen kan kin rasehng sinou oh keteu me kin mwekidisang pahnlahng pwehn kalamwuri sampah. E kin kawesehda oh kakairada wahnsahpw oh pil kin kihong aramas weren tuhke mehn poad oh kisin tungoal akan mehn tungoal. Iretikitik 25 kasalehdo me mehmen me tohnmeteikihla eh mour, ih me pahn kolokolete ong mour soutuk. Me ngeder rehn irail kan me melahr pahn pwurehng mourda. Ekei pahn pereperenki mour soutuk, oh ekei pahn lokolongki kanamenek poatopoat me sansal nan pwuken Daniel irelaud 12, iretikitik 2. Iretikitik 26 kaweidki me mehmen me papah ih uhdahn pahn idawehn ih, oh pahn kawauwihla me kin papah ih. Deuteronomi irelaud 10, iretikitik 12 ketikihdi, Eri met, kumwail mehn Israel, kumwail rong Kauno amwail Koht. Koht ketin kupwur, kumwail rong Kauno amwail Koht ketin kupwurki sang rehmwail. Kumwail en lemmwiki Kauno oh kapwaiada sapwellime mahsen koaros. Poakohng ih oh papah ih ni mohngiongimwail unsek. Pwehki kaudok en kaping met, kaping pahn kohkohla.